Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya, añár Rohingya koum, añár Rohingya zat, añár Rohingya báiyain. Eggúa onorár bái ar onorár eggúa fua Hamid Hosen. Abar onorár muúntu añí házir óiyi arekkán solla mocwara goríbolla bóliyoré. Incállah añár hotá onorá gouror sáte fúniyoré, incállah kissú onorá nize baade kissú fáisala goríbo bóli acá gorír. Kissú din age areggúa topikor mazé hotá hoilam, onoráttu gom laiggé, hóraf laiggé, en añí nozaní. Kintu zoruri óiye dé ehón hotágin beggúnottu zanon. Ek nombor, Allah Rabbul Izzote añáráre Rohingya banaiyé, Arkanor sorzomin loi Allaye taalluk raikké. Dui nombor, Allar beci boro ehsán o korom. Rohingya koum hodin 100 fisod musolman, añárar bútore oinno dórom nái, oinno din nái. Toi 1942 lóti 2012 foijjonto ze zulumgin añárar uore Allah, añárar uore óiye, in onorá beggúne deikkó, aijjó foijjonto ót asé. Lekin ói baade tarforeyó Bormar hókumote añáráre honókkán fesiliti node, ar dibálla nosár. Duniyaye mani loiyé dé añára Rohingya. Duniyaye añára Rohingya hoór, añára hákikotor mazé Rohingya. Lekin Bormar hókumote hoódde Rohingya hodin Bormat nái, kissú unlegal migrate goijjé dé kissú Bangali asé. In zodi third country e saát dóile añára di felaiyum. Bout din hotá íba soillé. 2015 mazé aiyóre ze Rohingya maa boinaindor uore zulum óiye, baf báindor uore zulum óiye, kiyólla in Bormar baáre óiye dé hísabe duniyaye in beci cúndor gorí deikké. Ek nombor, budor mazé maiyafuaindor uore zulum óiye, baf báindore haçiyóre doriyat fé diyé. Dui nombor, Thailandor faáror mazé 20 30 ek gañtor mazé jonaza sára kobor tuillé, lac tuillé, ar maiyafuaindor uore ottacár óiye, kemor mazé raikké, baade dalal ókkole maincóre kontrol goríbolla bóli poizon, hánar mazé poizon bic milaiyé, manúicor bodi hóraf ói giyói, maincór jan giyói, kissúre baijja mari felaiyé. Maiyafuaindóre zena goijjé, abiyata maiyafuain, ze maiyafuaingín maa bafe cádi biyalla bóliyore baáre di felaiyé dé endilla maiyafuaindóre, endilla maiyafuaindóre zena goijjé. Toi bazi ókkol, Arkanottú manúic kiyólla baáre aiyé dé? Etolla aiyé dé Arkanor mazé Bormar hókumote Moge añáráre Rohingya no maner, zulum gorér, zulumottú basibálla bóliyore beggún baáre aizar gorí dé. Nizor fuaindóre, nizor ouladore, nizor janore moutore háwala gorí di felar dé. Kiyólla? Séref Bormar dé Mogor zala. Toi ehón 2015 mazé ze budor mosolagín duniyar muúntu aiccé, Amerika óite, London óite, Yurop óite, fura duniya, OIC óite, Arob dec óite, Bangladec, Pakistan, Thailand, India, Malaysia, Indonesia, beggúne Bormare duc der. Amerikar Barack Obama eggúa speech diyé dé, tui zodi tor decor mazé sóiyi democracy zodi ainto sódde óile, tottú Rohingya hodibare rights diya foribó, citizen diya foribó. Toi baade añára buijjum dé tor decor mazé tui democracy re sóiyi bábe ainnós. European Union e pressure diyé, ehón Bormar government nize húde pressure, e Rohingya ín loi goittám ki? Añí de Rohingya, añára de Rohingya nái buli hoiyí. Ehón zodi asé buli hoidde óile, yáto mani loidde óile, toi Borma hodin beiman, Mog hodin duniyar mazé third class koumor bútore gona zaibo. Mog hodiba duniyar mazé íbar dilla hósara koum ar nái de yián duniyar mazé gona zaibo. Bormar hókumot endilla beiman uggwá hókumot duniyaye yián buzí faribó. Étolla buli ehón Bormar hókumote ei cisgúnottú basibálla buliyóre abar Rohingyare pressure dibo. Tuáñra ódo Bangali maniyóre card lo, Lumiyó Bangali hoiyóre tuáñrare añára mani loir, tuáñrare right citizenship ó diyum, tuáñrare equal right ó diyum. Kiyólla Bormaye nizor izzotoré basaibálla buliyóre. Te ehón añárattú báfa foribó de añára loiyum ki? Añára ki loile bála óibo? Ehón Rohingyar hátot mazé ei cisgán. Ehón ei cisgán Rohingyar hátot mazé. Añáralla duniyai mater, yián bilkúl sóiyi. Hár ekkán dece añáralla fikir gorer sóiyi. Añárar maa boináin zenin ehón duk far, tarare Indonesia, Malaysia, Thailand, ze zagat ze zagat foóñicce, eçe NGO ókkole e decor hókumote beci modot gorer, iín sóiyi. Añáralla hár ekkán dece awaz der, iín sóiyi. Lekin añárare right hone dibo de? Bormar hókumote. Lowa hattú foribó de añárattú. Zodi añára zodi beggún Arkanor bútore asé de iín, Arkanor baáre asé de iín, añárar solla mocwara zodi ek óile, incállah añárare Bormar hókumottú añárar right añárare diya foribó. Zodi añárar zodi solla mocwara zodi añárar ettefak na, zodi na ettefak imma bodoli zargói de óile, añára beci dukkót óijjum. Ibá añáralla buli uggwá golden chance. Añárar maa boináindor ze kurbani, añárar baf báindor cahadot, iín óilde iíne, iínoré saiyóre Allah Rabbul Izzot abar añárar uore rehem gorer falla. Allah Rabbul Izzot añárar uzu sar falla abar. Mottú en lager. Noóile endilla zulum duniyar mazé honikka no, endilla zulum hono dece hono koumore no gore, zedún Mog Bormaye Rohingya zatore goijje. Etolla buli bazi ókkol, abar keéngorí Arkanor sorzominor mazé din Islam zendilla age só fisó zinda accíl, mosjid madrasa, añárar bútore Islam accíl, endilla abar keéngorí só fisó Arkanor Islamore kaim gorí faijjum, nizor Rohingyaye nizor right ore loi faribó, yiánolla buli ehón añárattú kucíc gora foredde. Ehón iín añárar átot mazé, duniyar gín duniyaye mati félaiye. Ehón añára keéngorí añárar right ore loiyum de? Ehón Bormattú diyai foribó. Ehón zodi Bormaye no dóile, Rohingyare zodi citizenship ar equal right no dóile, Bormare zodi, Rohingyare zodi Bormar uggwá bacinda, uggwá koum no mane dóile, ar oinno koum zendilla solafira gorí fare, endilla solafira gorí fare fán zodi endilla no de dóile, toi Bormar mazé democracy aiccé de yián ehón UN e no manibo, duniyaye no manibo. Ehón hono añárar lorai ba hono duwa ethnic group e lorai goredde no. Duwa ethnic group e lorai goitte buli manúic endilla aiyóre kiyá doriyar mazé zaf no dito, moutore golat no lagaito, yián duniyaye buzi faijje ehón. Ehón añára Rohingya koumottú buza foredde bazi ókkol, onora decor mazé asó de iín ar decor baáre asó de iín, iín onora ehón hókumot loiyóre mukabela goríbolla buliyóre hátiyar loi no, holome de zobane. Ibá uggwá lorai, hagos de holomor lorai ehón. Hagos de holomor lorai hondilla, onora ze ze durot asó, duror mazé baáre zinin asó, báindore request gora zadde, onora nizor farar mazé somajore mozbut goró. Nizor farar mazé, zendilla age añárar Arkanor mazé hár uggwá musolman farar mazé uggwá, duwá, tinnwá, endilla somaj ókkol accíl, guccí, duwá, uggwá guccí boni uggwá somaj accíl, somajor uggwá sordar accíl, uggwá murubbi accíl. Íbar hotá manito, añárattú bisar fulicot, kuthot no zaito, añárar bisar añárar farar mazé añára gorí félai faittám. Ehón báiyain zinin baáre asó, Arkanor mazé modot gorór, onora modotore speed gorí do, beci gorí do. Arkanor mazé ze tarar farar manúic Arkanor baáre asó, onorattú fucá hori tákile nizor farar mazé sahaijjo modot goró, ze zorurot gín lager eçe, ínore fura goró. Fura goríyore Arkanor bútore zedún Rohingya asé, zedún fara asé, ínor hár uggwá forot baáre asé. Ar nái de ínore e farar bazaiya Zodi arekkán farar manúic baáre nái tóile e farar manúic ziín baáre asó, tará modot saáijjo goró. Gorí baade somaj bano, somajor murubbi bano, mosjidor muhtemim, modorosar zimmadar, farar aró murubbi ar hoggúa bormis ar foraleka asé endilla fuain loiyóre uggúa komiti banai do. Honó uggúa húkumot aiyér de óile húkumot loiyóre bekaida hagose holome mukabela gorí farfan. Ehón añárar hañsé hóbor aiccé dé, Fattor Killa Mamra Kepru Ruzu, Bormar hókumotor, gobormentor, sorkaror manúic aiyóre, gobormentor manúic aiyóre, farar murubbi ókkolottu fusár lodde, tuáñrare Bangali hoi dile tuáñra loiba né? Hóde noloiyum. Hóde Bangali Ruáingga hoi dile loiba né? Hóde noloiyum. Zodi añárare ki hoi dile loiyum? Ruáingga hoi dile loiyum. Baade zodi Borma Ruáingga hoi dile loiyum, Ruáingga Musolman hoi dile loiyum. Endilla hoi dile añára loiyum, Bangali nam tákile añára noloiyum. Toi tará wafes giyé goi. Toi alhamdulillah, aijja añárar koum, aijjattú age añárar hókumotor muúntu mati no fari, aijja mati fari de kiyólla? Añára ek óiyi de tolla no. Ehón baáror maincé añárar mamlare deké de tolla, baáror maincé añárar mamlar uzu baár dece mate de tolla hókumote dhorar de. E dhoribar mazé añárattú faida tuli loi fela foribó. Zehetu añára hátiyar dóri no farir, añára mukabela gorí no farir, añára ekkán dosur iddo goroma rakí no farir de thaimor mazé, ehón zehetu baáror dece pressure diye Bormar hókumotore, toi ehón añárattú añárar raitore, añárar hókore añárattú ek óiyore, ek óiyore loi foredde ehón. Ehón añárattú ek óiyore loi foredde. Añárar awaz ek ói foribó. Iba gura ók, bura ók, iba awam ók, iba alem ók, mastor ók, dhaktor ók, onora meherbani goríyore ek sollar mazé aizogói, ek hotar mazé aizogói, e koumor e mozlumiyoti indi kiyóre. Bazi ókkol, aijja zodi añára zodi ek ói no fari de óile, añárar hotágin to añára ek gorí no fari de óile, toi añára ottór koum ibáre keéngorí age loi zaiyum? Aijja zodi añára zodi ek ói zaigói de óile, añárar awaz ek ói zargói de óile, ibá ze ók goi, añárar awaz ek ói zargói de óile, incállah añára, Allaye añárare kamiyab goríbo, Bormar hókumottú añárare rait diya foribó. Dusra hotá óilde, agor ce honó uggúa ehón elekcon sámne aiyér, íbar mazé MP zennó táibo táik goi, Arkanor mazé Ruáingalla zodi, Ruáingattú bút loibálla aiyér de óile, añárattú ehón báfi saá foredde, MP íba bút dile añáralla faida óibo né no óibo. 2010or mazé añára elekcon óiye bút di, añára hoóidde no fari, in hone select goijjé ítarare, ítarare neta hone banaiyé, hoóidde no fari, acanok mazé 2010or mazé elekcon ói giyé goi, añárar MP mazé añárar Ruáingga tuaiyé, Ruáingga in form fill up goríbar cót ki Ruáingga hoiyóre form fill up goijjé né, yián uddá hoi no fari. Bút di félai di baade fúnidde Bormar hókumote hoór, parliamentor mazé hoór, onora fúinno, ítara Ruáingar MP no. Ítara ódde uggúa Bormar bacinda, ítara Bormar mazé oinno lomiyo hoiyóre ítara nizor raitore loiyé de. Hotá buzíbar onora kucíc goríba. Añí honó uggúa MPr hélaf hoóidde no, añár loi honó uggúa MPr ducmoni nái. Añí fura Ruáingga koumor endilla hálotor dike añí uggúa Ruáingga hísabe Ruáingga koumor hañsé añár message ókkol foóñsaidde, Ruáingga koum loi añí solla mocuwara gorídde. Ze MP gín tíaiyé, kiyólla Bormar mazé Ruáingga nái de yián Bormar governmente elan gorí félaiyé, étolla bóliyore yátto Ruáinggare citizenship diya foribó, right diya foribó, baror pressure dóra, ar no dodde óile, hóde elekcon bade añára goijjúm, yá añára ítarar ekkán toitta card dir. Mane ekkán háil card dibo hódde yián eriya, toitta card dir. E toitta card yián loiyóre hóde bút di faribó, ao. Tohón Bormar hókumottú lagedde seat, military hókumottú. Ehón Moge zodi hókumotore bút no de, zodi the Aung San Suu Kyi partyre dedde óile tarar seat beci ói zaibo goi. Toi ehón Mog loiyóre hókumot loi lorai. Toi ehón E hálotor mazé ehón Mog loi hókumot loi bonaboni nái. Añárálla buliyóre. Añáráre right dile mottor Mog hókumotor hélaf ói zaibói. Añáráre honókkan facility dile mottor Mog hókumotor hélaf ói zaibói. Ya Mogor vote, ya oinno zator vote beggún zodi the Aung San Suu Kyi partyre zadde óile, oinno partyr zadde óile, toi ehón military hókumotor partyr mazé seat hoçé faibó? Ei seat ínore cover goríbolla buliyóre Rohingyar vote-or dorhar, Rohingyar seat-or dorhar. Toi Rohingyare ekkán thoitta, ekkán card diyóre vote-olla zodi razi goródde óile, toi mui foila episode-or mazé hoiyúm de, dusra mor barnamajor mazé mui hoiyúm de, mor ar uggúa mor giyan mazé mor sola mocuwarar mazé onorar loi hoiyúm de fisor gom mazé. Toi Rohingya zinnin ehón MP tiyar, tarar lal card zennán loiye, yiánor mazé Rohingya de leká nái. Ar Rohingya leká tákile te MP mazé tiyai no farer. Ze MP gín tiyar, abbar hór hotá yián, MP ínor lumiyor lal card zennán loiye tara, tarar lal card or mazé Rohingya leká nái. Oinno ki zat leká asé, yián onora nize húde ítarattú fusár lo, ítarattú onora solla mocuwara goró, onorar lumiyo ki, onorar zat ki leká asé. Lekin Rohingya leká nái de yián añí 100% onorare hoi farir de tolla hoidde, endilla proof asé de tolla hoidde. Kiyólla Rohingya hoóde íba MP mazé tiyai no fare, kiyólla Rohingya íba Bormar zominot nái de tolla. Yián ekkán buzíbar hotá, yián añára no buzír kiyólla. Bormar hókumote hoódde Rohingya íba Bormat nái. Toi Bormat no táile Rohingyar MP kiyólla tiyai garaibó? Étalla Rengumottú zentú óibok MP mazé añárar koum tiyar dóile, te oinno lumiyo, oinno zat hoiyóre íte ki loiye? Citizen loiye. Oinno zat lekíyore citizen loiye. Toi loile íte Rohingya no. Toi íte Rohingyar MP boniyóre bonedde no, íte oinno zat, Rohingyattú vote loiye. Ar Rohingya hodin Bangali, Bangalittú vote loiye. Tar lumiyo zodi Bangali leká táke dóile, toi MP ibare zodi añára vote di zitaile, hono Bormar hókumote, abar UN ore de Amerikare, oinno OIC re, oinno decore deháibo na, sóiyi añár decor mazé tuáñra Rohingya asó hoódde, hodún Bangali tíyaiyé añár decor mazé, tara Arkanottú zaiyóre Bangalir vote loiyóre MP boinné de. Endilla hono hotá aibó né? E hotágan añí onoráre buzáito sailam de. Onorá e cizgán no buijjó né no buzó yián añí hoi no fari, Allar hañsé hámica dua gorir onorá buzíballa buliyóre. Toi yián ebbe sáf hotá. Zodi añárattú vote dileyó hono faida nái, vote no dileyó hono faida nái. Kiyólla añára Rohingya MP no bonodde tolla. Añára zodi nizor Rohingyare vote di Rohingyar MP zodi parliamentot di feçai faittám, añáralla faida accíl. Bas bái ende hoódde no, zodi Bangali, lumiyo Bangali óile tara zodi Rohingyar vote loi MP boni faredde óile, tuáñra parliamentot Musolmanolla mati faribó. Toi añáralla oinno decó matedde no né. Toi e MP ibar mata hondilla óibo, zendilla Amerika matedde endilla no óibo, Bangladesh, Malaysia, Indonesia matedde endilla óibo. Thailand, Indonesia, Malaysia ítara matileyó, ASEAN ore ine matileyó Bormaye no fúne. Ítarar matar mazé power nái. Ehón ze mata mater inor power nái. Onorá hotá buzíbolla kucíc goijjó. Iín bicí geherai hotá. Ehón edin na Thailandor mazé boithók óil. Boithókor mazé Bormaye ki hoiyé? Tuáñra nizor uzu oñl di só, ar zonor uzu oñl no deháiyo. Nizor uzu só en hoiyé. Yián boro hotá. Mani, mor, sór Bormattú hosara asé de no, tuáñrar bútore hosara asé en hoitó saiyé de. Toi honikka juab di no fare. Toi endilla MP inore zodi añára MP banai, óto parliamentor mazé óto endilla óibo de. Zendilla baár dece mater, ítara endilla Rohingyalla matibo de, kiyólla ítara Rohingya no. Zodi añára Rohingya tuli fari dóri, Rohingya, Rohingyalla hakikotor mazé lori faribo. Étolla buli e hotágan onoráre buzáito sailam, abbaró hoóir onoráre repeat gorír hotá yián, kiyólla buzónot onoráttu no ói falla. Añára zodi oinno uggúa koumore Rohingyaye zodi MP banaiyóre parliamentot di faredde óile, íte zendilla baár dece mater, endilla Rohingyalla mati faribó, parliamentor mazé hoi faribó, Rohingya hoóde íba eçé asé, eçé Rohingya hoóde ítara aijjottu 100 bosór lóti asé, ín hoi faribó, ín duniyai zane. Bormar hókumote añárar history zane. Añárare Bormaye maniyó loiye. Añárar hodún 1978 or mazé zendilla ki hoó de, Bangladecór mazé gilgói, untu kissú hoó de Ruáingga hoói maniyó loil, lomiyó Ruáingga hoóire dil, añárattú Ruáingga hoóire, añárar ki hoó de citizenship accíl, añárar Arkanor citizen Ruáingga, iín Bormar hókumote añárare dilo, tarfore ehón Mogore, Mog, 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 Mog loi ek óiyore e Ruáinggar uore zulum ókkol gorer. Arkanor mazé Ruáingga baáttu no, Mog hodin baáttu aiccé de. Moge Arkanore nizor están banaibálla, nizor ekkán place banaibálla buli Ruáinggare hótom gorí felaito sar. Kiyólla Ruáinggattú power asé, Islami kuwot asé, imanor tagot asé. Honódin zodi ehón democracy dec ói giyói, zodi Ruáinggaye zodi sóiyi right fadde óile, hákikotor mazé Ruáinggaye zodi nizor hókore fadde óile, ítara Mogor age zaibó de yián Moge hoi fare. Democracy ói, ehón ibar uggwá election ódde, election ibar bade sóiyi democracy aiyér de óile ar Bormar mazé Arkanor Ruáingga Musolman zodi oinno koumor dile azadi fadde óile, ítara Moge hoi fare de Musolmanottú power beci, tara biya cádi beci gore, fuain ó beci, tarattú ó, tarar population bori zaibó goi, tarar azadi ham gori, goribar azadi bori zaibó goi, tara fucawala ói zaibó goi, tarattú don dolot ó asé, Ruáinggattú zaga zomin ó asé, tijarot gore de, ki hoó de, facility ó asé, capacity ó asé, ín beggúnore sai Mog ehón perecan. Ar 20, 25 házar, 30 házar zenin baáre asé, ín ó zodi golor gai de óile aste aste, te Arkanor mazé Ruáingga bade ar honikka no táibo. Ruáinggar population ki hoó de 75%, 60% ói zaibó goi. Ítara yián dekér. Te yiánor duara ehón Mogor thór óite, Mogor fadri óite, Mogor dhoóñr óite, elómdar óite, Mog óite, beggún tara ek. Beggún tara ek, cótor mazé duizon, ekzon, cizinor mazé giyan ódde, zeni hás gorí Musolman loi beci giya asé tara. Te iín honó gonar nái. E ciz yiánor dikiyóre, e Bormar hókumotore, e Bormar thór ókkole, e Bormar lal kafer íne, Mogore Bormar hókumotore mojbur goríyore Musolmanore perecar diya badde. Hámica diyat báiye. Honó añárare military hókum se zulum goredde no, añárare beci zulum goredde hone? Moge. Toi onora hotá buzí faijjó buli acá gorir. Toi onora hotá hótom gorir. Jazakallah khair. Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.